Oke, kali ini kita akan unboxing. Oke guys, kita channel sekarang unboxing. Kali ini kita bakal unboxing blind box main Hadi and Kurami. Ini bolpen nih, kelihatan kagak? Ini My Melody, terus ini Kuromi. Nah, ini gambar Kurominya. Oh, ini gambar My Melody-nya. Ini yang bikin aku tertarik sama ini itu karena lucu. Ini loh detail bajunya nih, ceritanya unyu sama karakternya. Nah, terus aku mau unboxing satu lagi. Ini dia deskrip apa ini? Ada tulisannya loh. Hai, ini hai ya, ini hai. Ini kalau kalian nggak tahu ini karakter dari apa, itu dari karakter Sanrio dari Kurami. Ini dari Kurami ya guys ya. Oke, tanpa cek YouTube dan basa-basi lagi, masuk unbox time. Aku tuh paling penasaran sama ini. Aku sih pengennya dapatnya yang Kurami yang ini ya, yang Kurami ini sih. Ini tuh kayak blind box tapi bolpen gitu loh guys. Aku sih pengennya dapet yang Kurami. Coba kita dapat. Isinya ya kayak bolpen lah, rasanya aja sama. Tapi dapat My Melody juga unyu sih juga nggak apa-apa kok. Tapi aku suka Kurami, lebih suka Kurami daripada My Melody. Aku pengen dapat yang Kurami. Aku memang dapatnya My Melody. Tapi kalau dapatnya My Melody ya papa sih, karena juga lucu. Nggak apa-apa. Bersyukur. Ini udah TV guys. Kita agak ke sini. Kayak tadi aja lah. Oke. Pokoknya tanya, Kak, kenapa itu ada pintu tuh? Ya kan? Kenapa ada pintu sama di sini itu bukan kaca ataupun tembok ya? Ini tuh lemari yang ada kacanya. Iya. Kelihatan nggak? Tidak sampai tuh kelihatan deh. Ini TV, ini kasur. Nah, jangan liatin mama lagi. Enggak ada mama kok. Ada mama ngasih tahu nggak boleh ya. Enggak. Ini kelihatannya TV, kasur sama ini kok mah. Iya, mama ngasih tahu. Iya. Terus ini itu apa? Ini meja coklat yang ada lemarinya gitu. Kalau kalian tanya aku di mana, aku di kamar mamaku ya. Terus ini tembok, ini coklat TV, bukan coklat hitam. Kalau ini buat cetak lampunya. Nah, ini aku cuma pakai bajunya aja ya yang bagus ya. Cuma bajunya aja yang bagus. Celananya seperti ini. Hahaha.
Ini aku baru pulang sekolah. Aku mau cerita dulu sebelum aku unboxing ini jadi channelnya jadi Zahra Unbox Time atau unboxing atau Zahra cerita ya. Tadi itu aku itu pulang sekolah keluas gentan. Terus aku tuh beli ini kan maunya, terus ini aku lihat tuh lucu banget jadinya aku beli aja. Ya udah tanpa basa-basi lagi buat kita unboxing. Aku dengan kabar pengen lihat. Oh ini jadi di atasnya ada pitanya nih, pita kurominya, tapi sebenarnya setelahnya hilang karena ada solusi. Aku cuma jabut aja ya. Penasaran aku punya ide, terus aku pengen bikin video jadinya aku cuma cabut isolasinya aja. Ini nih pita kuromi. Oh ini pitanya kuromi. Dapatnya masih kuromi. Nggak tahu sih, kita lihat aja, jangan terlalu berharap. Lihat ya. Dapat warna apa? Warna apa? Apa? Lucu banget. Aku tuh main melon, lucu. Lucu banget. My Melody. Lucu sakit deh. Lucu banget My Melodinya. Aduh, apa tuh namanya, eyeshadow. Lucu banget, padahal benar-benar sama yang ada berkurungi. Tapi nggak apa-apa, nih juga lucu kok. Warnanya pink gitu ya, pink ya Rame Melody pink. Terus ini ada yang dua yang paling aku suka, ini emas warnanya nih, pink ini punya warnanya emas. Tada, ini masih baru ya guys, lihat noh. Nah, lihat ya. Nah, belum ada. Ini suka banget detailnya, ada tulisannya. Dari sini nih, My Melody. Terus ini ada melodinya pakai baju sama kita lagi agak cocok. Terus ini ada pita-pitanya warna pink. Terus ada hiasan lopek-lopeknya. Pokoknya lucu lah, kayak mewah banget. Ini kita dapatnya yang melodi, saya nggak dapat yang kami, tapi ini juga lucu. Kita bersyukur. Sekarang kita bakal buka di scriptnya. Ini masih baru loh guys. Yuk buka yuk. Ini gimana bukanya? Bentar deh. Kalau ini kita buka. Kita ngaji. Unbox time. Ini bukan kabel ini. Boxnya tadi. Yeay. Udah nggak sabar. Pasti kalian menantikan ini kan? Nah, kita buka aja. Ya orang pas ngabarin udah tentu dapet ya. Kurami. Ini kurangnya jadi manusia atau gimana? Tapi lucu banget. Matanya warna hijau, dia senyum. Ceramrol itu loh. Terus dia bawa tongkat sihir kan. Dia kayak ini gak sih? Contoh ini tongkat sihirnya. Gitu, lucu. Lucu banget. Terus kita bakalan buka dalamnya. Itu 43.000 ya.
Kok yang ini 11.500 ya. Ya nih. 11.500. Yuk kita buka dalamnya. Ya, dalamnya di skrip. Warnanya ungu nih lirikannya. Ini agak ungu, agak kepingan gitu. Wah, isinya spons. Ya iyalah, pakai nanya. Iya, ini lagi. Kenapa aku jadi squishy ya? Wanginya nggak enak. Di skripnya nggak ada wanginya, tapi dalamnya ada wanginya. Iya, dari sponge. Ini isinya, wow, keren. Oh ya, aku baru ini. Gimana kalau ini kita kasih di deskripsiku yang lama guys. Aku ambilin dulu ya di skripku yang lama, ini di skripku yang baru. Nah, ini kita gini aja. Ini tasku. Oh iya, ini makanan. Ini makanannya. Matiin dulu video. Bisa tuh? Bisa. Di stop nih. Nggak usah, aku taruh langsung aja di dapur. Sebentar ya guys. Ini aku taruh sini. Dan mungkin sulit untuk kalau persyaratan kayak gini nggak bisa, nggak masuk akal. Di ruangan ini yang harusnya paling kita Oke, ini deskripsiku yang lama. Nih, kayak gini. Warnanya hijau pink gitu. Ini Cuma ini lah, cuma lihat tidak dijemput apa enggak. mau lihat apa? WA tidak dijemput enggak. Oh, oke. Ini lucu sih depannya tuh. Ya terus aku coret-coret. Terus belakangnya kayak gini kotor sih. Aku nggak kelihatan ya. Ini atasnya, ini bawahnya. Oh ya, ini belum aku lihat bawahnya. Ini apa sih? Nah, ada ini, tapi ini ada 2 tempat. Jadi kalau ini ada 1 tempat doang. Mari kita buka. Nih, isinya satu-satu ya. Pertama nih aku punya rautan Kuromi. Nih, rautan Kuromi. Ini bukannya tuh gini nih. Ini gini sih. Sebentar ya. Kok ini sih? jadi gini ya, kenapa acara tersebut Masih bisa dilihatin. Ini yang pertama. Terus yang kedua ada busur. saya mau bikin acara yang bagus, Busur. keluarga yang mungkin Busur. ini berarti Busur.
Terus ini tip aku telinga diluruskan juga. Nih, ini depannya. Ini kayak kalian nanya kenapa nggak ada tutup tipeknya. Ini yang guysnya. Tapi ini yang paling sih paling gemes. Ininya kalau udah dipakai tipeknya ini kan putih. Nah terus jadi bening. Lucu. Terus ini aku punya bolpen, ada ini bolpen ini bisa dihapus, udah lama sih. Terus ini aku beli di koperasi. Nah ya ini isinya mana? Sebentar guys. Nah, pinjam nggak? Nggak lihat ya. Dijemput atau Bentar. enggak? Kalau nggak mama yang jemput. Tadi ada tulisannya Apa? mamahnya Safik. Terus oke mah gitu kok nggak salah. Dia cek. Ya berarti nggak jadi dong video lagi. Iya, tunggu. Oke deh, aku bikin part 2 nya aja ya guys, karena ini kayaknya terlalu banyak. Ya udah guys, bye bye guys, thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Nanti ada part 2 nya kok, kalian tonton aja.